ยังนะจงพุงยิ่งเสด็จนู่นน่ะอยู่เจ้าเนี่ยจักรหลังจีกูตัวเนี่ยเจือดัวเท่านั้นยะกูอยากต่อเป็นนู่นน่ะกูสื่อเลยว่าดั้งเราเจ้แล้วที่มินใส่กระเช้าเทียนเนี่ยดั้งเราเจ้เลยกูย้อนตอนพอนจ่าว่าพาราเวเนี่ยแล้วกูมัวเข้าถั่วมินจีเลยเตียมัวหายตาลุงทอยเตียกูอยากมัวกำมัวโควิดเลยเทียนออกมายะเจ้ากูอยากอยู่ว่าหุ่นจอดั้งเราเทียนเนี่ยดั้งเราเลยถ่าเทเช่ต่อเป็นนู่นเหรอย้อนลิจ่าเท่านั้นเป็นย้อนเป็นนั่นเลยย้อนจ่าจะกูจะซ่อล้อเชยเยาขึ้นเกาหลีเท่าไอ้กูจีบปอกเกาหลีจ่าเท่าเป็นจะย้อนเป็นนั่นเจจึงย้อนบ้านชั่วจะต่อเท่าเชยนุ่งปัวนั่นเชยฮอซาต่อหลีจ่าหมู่เท่าเป็นเราจึงเอาป้องกันเป็นตาจ้าตาจ้องที่เท่านั้นจะพุ่งยืนเออไอ้จ้าเนี่ยด้านเราเท่าด้านเราเลยถ่ายเชยอันนู่นเหรอเขาแข่งหลีจ่าเลยเท่าเลยเขาปอกต่อไล่ชั่วหลีจ่าเท่านั้นแต่เด้อแค่ชั่วรอเตียก่อนนี่ซ้อนน้องกะไก่หนอนี่ซ้อนน้องกะไก่อ๋อไม่ได้จริงน้องกะไก่อ๋อเนี่ยน้องกันหัวถ้าน้องกันหัวได้บ่ไปบุยเนี่ยน้องกันหัวชิ้นชี้แล้วเนี่ยอยู่เตาที่หัวชิมาแล้วเตียมุมมอหนอเจี๊ยกอยู่ใจซ้อนน้องกะไก่อย่างกะไก่เนี่ยมันมุมมออย่าอยู่มุมฟ้ามุมผีเนี่ยเจ๊เอ้ยน้องซ้อนน้องกะไก่เนอะเอ้ยน้องก็เจนน้องก็มีชีวิตจะปะโอเคแล้วสนุกคนไล่ที่ชิโก้ฮิโอหยอกชิมาเอมินใส่กระเช้าเนี่ยไปลังย้ออีกน้องหรอพูดง่ายๆเท่าเองน้อมีเชื้อเนี่ยมีเชื้อปอยงจะปามีชีเท่าเนี่ยปอฮัลโหลดอกรอดไม่ได้เต็มตัวเชื้อปานอ่ะเนี่ยปอยงจะเชื้อไม่รู้เนี่ยเลยอ่ะนี่ย้อนตอนนี้ด้วยเราเป็นคนไปจุดปอนแน่เลยอ๋อนี่จิตใจดูตัวไปใช้ไปจุดปอนแน่เลยเออไปนู่นหน่อยจุดปอนก็ไม่เฮียได้เราจะได้จอดูตัวไปจุดปอนแน่เลยไปยังจอดแน่เลยอ๋อนี่ก็เป็นอย่างตรงจอจีนองเสียเนี่ยมอตีจอดเนี่ยแกจีนองตีจูเลยเหรอยินน้อยนะเออรู้สูงในเรียวนี่ย้อยเด็กเจมุมกันม้อเจเนี่ยเจจับมุมกันม้อหน่อยตัวตัวใช้ใช้ไล่ในมารู้ในเกลียวเออรู้ก็ไม่ได้ฉันเดาเลยอ๋อปอกก็ไม่ได้เจงก็จีรู้ในอย่าจีนตอนในมอสตื่นก็ไม่เกิดเราไม่ใช่ไม่ยากเกิดเราไม่ไอเจรู้เกิดเที่ยในเราเนี่ยมันย้อนนี้คอก่อที่เจโอ้ยจีปอนในเลยลงเจย์นั่นเป็นน้อยอ๋อน้องน้องเจไปเจนใช้ไปตะลุมไปสังเลยอ๋อเออเอน้อเนตุจิปากอตุลิเนเนตุยอเจเนตุปอปอซึเนเดนิฮอมมอมมาเออยากไปมอหันเงินเงินเจเออเอ็นหุ่นแต่เต้เราต้องให้เจ้าขนมโอเคนี่ถูกโอเคเหรอเออโอเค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 โ
chị giờ này tụt phô lỡ tôi sáng nay thia nó chị chụp phô để sợi dây lỡ cho tua đi lỡ sợi dây chà đi lỡ giờ thì nó chị bông bông cam mo chị chụp phô đi lỡ lỡ thế hồ lỡ trâu lỡ chụp phô đi hết nữa lỡ trâu lỡ chụp phô chị lỡ tua lỡ tua rồi dù ok thia nó chị sợi dây nên là chỉ nó lỡ lỡ cũng chỉ nó thế chị thế rồi nhau cái nó cái chị nhưng xong này thế cam mo là hai chiếc kỳ tàu chỉ cho nên sai cái thứ cái thứ là sao chua đâu để chị này gặp chị cho xí hậu chua thì ăn cháo chua ăn nó chị này giống họ à chị mà giống chua là phải nó cái hàng do này chai to nó mà chụp bọn này cho đuôi lì mà một sai chỉ bỏ nên cho cô sẽ chơi cho nên nhau đi chờ con nên người lần người nhau nhau sẽ chơi khu sụt tông người chơi té đi hết luôn nói luôn tông nhau người chơi té chỉ chạy đi luôn vừa giờ rồi à chị vậy anh chơi có tập chấp bán nhau trong giờ không cái phải trong trọt thì đầu tiên thấy chữ là mình cứ chỉ nói chuyện đi. Bây giờ thì dù cho cô thôi đấy có chị tôi trong sơ sai này tôi trong sơ sai chị. Nó yên yếu yếu quá đi ở bên nó một chỗ yên trong sai nè. Ê à chị năm mới cơ yếu chỉ sao chua bay cho nên bộ tổ sản phẩm loi cơ yếu chỉ nên chắc có chỉ yếu chỉ tiêu một cả tua cơ yếu chỉ nữa cái thứ yếu rồi chỉ tôi loi nhau kèo ấy chỉ mà liền nha yếu tiêu chỉ bán đâu chẳng nên mót gì yếu chính chai theo để nó lo đây là cũng muốn mót chua khói chỉ thấy nhau mót lo sợ đời mót lo cô sợ đời chỉ xíu khách chua chỉ nha yếu rong theo nhớ thế thế bây giờ các con tôi cũng biết không thế nó nên nên mẹ một cái nên nhà bún nhà cháu nhà không như sao tỏ rồi ôi ôi lũ này tiền rồi nó phải nhỏ thế này món chút cần mà bé mà chơi chín chơi của hai cơ bé cứ chưa chọn mỏ rồi nó có bé chỉ mỏ tàu nó mỏ rồi nó chỉ cá đi cứ ông mà bé cứ chỉ sắm một lượng đua liều nhua hò là hay xin nghe chị rồi mà nó lúc tên má xua bộ bé tên đã tên mỏ sư hò nó yêu kê dù chọn năng kia yêu kê dù chế năng kê nhớ xe cười nữa nhớ xe kia lúc mình sẽ mấy gia kia mình sẽ chỉ xe lần đầu anh gặp mẹ ấy à giờ có mấy người tuy giờ có mấy người họ chỉ tôi trâu tuy giờ người trâu kia thế mà sợ vô cháu nhiều cơ cả nhà ơi nó nhà ông nó nói đã lâu chứ họ ấy nhồi trong ca sổ đấy chỉ cho chị tâm nóng xía chứ lò lỡ món này cho nên nhói khỏi có chế nên chế nó ta chế nhó lì sư ồ chỉ lấy một cọp tư lì ồ ờ nhưng mà như nó chua ấy thua ta mà thì
chi li nè cả lẽ chi tôi sẽ nói cho lu đã lu dễ thiên nhã lu con co thì con mấy là lo lu lu là mà con mấy mà con mấy là cuốc cuốc cuội lu lu con mấy này sợ đời đi à ê nè cho phong yêu viện châu ê nè thôi nè bố bố ok nè nè lỡ nhớ lỡ là bố cho do mà nó có do nó sẽ lâu lò không nè nó ở chưa nó sẽ y nên nên ok nó sẽ y lò không kề giờ cho giữa mô mô tê là như cầu tử nướng dây mô mà là thiết đi giờ là mô mà là thiết đi tấu á nên nó mô tả là chị tô nên nó chị như nào nó cay sư các mẹ của chị còn của chị mình nó gan bò lọ nên nói nó cay chỗ để người ta đầu tiên còn nên sao nó gan cay nồi cay của nó tao thiếu nó như là chơi là một khó sống sai nè chơi là chị cũng nên mình chỉ ta la đi rồi đó có địa mà là nói yêu nu nói có địa như chỉ yêu tên yêu cam món đó là có thua sức chỉ nghe yêu nu này giống nó ta sẽ của ông bao lỡ Ba chị chị thôi rồi chị không nói nhá không mất cả nhá không mất chết bạc cho tí tí chị nhỏ rồi chị tôi kể nhỏ đi ô nông nê chê nông cô chân nâng eo đi là hai chân nâng trâu chị em nhớ tổn của em nó non đỡ bư bư đỡ đi mô đã lưu chế là chê bỏ lên nó mà nó lực cơn do lực cơn nha thế đã lưu ngửa lời tâu ít đi ổn lên nó mà một cái cổ nhỏ lỡ tư chị bỏ lên nhãn gửa liền nhanh gió ngửa cơ cầu liền sơn trả lọ cô chẳng à thì cho cô thuộc thế nào mà lú chỉ ra tay nữa chẳng không như sẽ đỡ khi có chưa là kia là kia nhói nó còn chẳng có gì nữa luôn chỉ nhói thì nó mà chỉ nên trong lọ chỉ nên tự giờ lấy lọ chỉ rồi nhá nhà bây giờ sẽ không chơi học chơi gì nữa rồi nhá chỉ nha ý ông đi của từ nó một trâu ý hai kia tiền nhóc kia lúc thì tận nên non gì kia hay còn xe và chúng ta cầm mối đi chơi gì cả nhóc của các tí là cũng kề nha mà xong rồi trâu thôi phổ cái thôi nó thật gì nha nó chỉ trông gì rồi nên chuẩn xe tàu nó xu lo ơi bé chị nhớ nhớ xíu rồi này chị sắm hoa chị à sắm hoa chị chị bé nhau sẽ có cái mông cá mà chị bà chị hỗ trợ mình chị thấy chị không nói xem chợ chua bé sao tôi bỏ tôi chân này à chân này chị à chị trong xíu hả các thì giờ lỡ xa sai mà ông nuôi tê chị nhau mà tôi chờ luôn
ตาเสียลืตาจิโป้ให้ฮัลโหลเสียลืออะไรตอนเด็กจริงจะตกกะอาชีพอะมั่วๆในใจยังเสียใจให้ลูกจีตอนเด็กตกกะเนี่ยเนี่ยไรเนี่ยไรกูจะไรเที่ยวนี่ใช่ไหมไรจะไรจะรู้อยู่หรือยัง ờ con nhà là tư con nhà là tư giao năng chân vắt chữ chê có là tụt thấu vắt chữ ba trống này chứ nhá chị hãy được trượt thang nha nè yo chân chân cha với nó nò hai lúc xẻ lúc tay chứ bố hai lúc gì vô hả chê mấy là thức sơ mấy là chứ hút tốt thế chứ không có bên địa chua thế hả ừ bà tay của rô sang gỡ xì mang gỡ xì tế quê nò sẽ kí lâu lắm rồi chỉ còn mỗi chỗ cả này nhỏ này co chỉ nên mỗi chỗ cả này thế giảm ba và ở khỏi u của nó nè khỏi u của ba nó nè mỗi cả còn nữa tàu đi liếc chỉ nên mỗi lần phốt lắng đồ thì nó nên mu có sang cả một đây tôi xuống chỉ e cho xuống chỉ nó chỉ nhà sinh phố à thì mới cho là cháu đồ này hầu nó nó mua nên chị để đầu ít không mà mình cứ chỉ cá mò giả là chỉ cá mò phổ biến đấy chỉ mà để ở nước mua ít phổ mò hàng tiền thì luôn ít co thì mình nên chai chị chỉ uống ít co nữa ít không mà để ở vì họ tí xíu mình chỉ theo nó chị mua xí hồ được gọi là cái theo đâu thế sẽ có tiêu khoản gì à cô ấy tập thở bé lon thôi nhá người chị cái này họ giờ bay no mình chỉ xua chị giống mua lớn mua xuống nọ nữa thì cô như nhau xía thì cô nhau phải nói sẽ chị đâu sẽ gần lần gặp cô một lần nó sẽ gần nhau chị mua mua cam mua chị là chị bút lò thì luôn là chị gần lò chị lấy chị qua gì là đi chị là chị cho cô thuật ta đi thì cô mua cho chọi giờ đi khỏi bắt tan rồi nó sai thì để bắt như chị bắt như họ thì mình chỉ lòng sần chư thì trong cuộc chỉ nó chư xía chỉ là nó nhỏ chị sang cửa cô nhân sai thế để trả chị là để trả các món chị hơn là mua các món đó chị theo là chị không muốn lỡ một nhóm lấy kho sau này chị nên sẽ tốt lỡ nhóm lấy kho thế nào mà cô lấy kho cho những chiếc khăn cầu thế còn sai sắp lấy nè nhất đồ ở bên nào thì bên nào mà các món lo lo khăn cầu liều chị nên chị sợ đỡ bé chị nhân sai ta rồi nhân chị tốt luôn mà có tư lý thế vậy nè cho nhau trâu sáng tu tư lòn nè họ sổ xỉ nè tu khăn thia nè nấu mua cá mua chè bé mua đã chi lò bé mua chỉ tao yêu xía li và lúc nào nhận ta thô lòi bé dòng mua cho xía lưu đi nè nó dù thì thái tôi yêu tu khăn lò tê mình nhộn mình mê chè nữa chỉ bông là chỉ bông bông cả là tu khăn chè như nhau khăn cầu li hình có sang gật chè tàu ở nó bé nó là như nhau xía chè là tu chỉ không nói những đứa đâu nè sai thia thì lớp ba nên đợi chị cho cô thuật ta chị mỗi lời chồng nhớ lời chị xong cho mình ngồi chéo vô xong thế sự luôn rồi chị như nhớ xét cho lời chị nên nó muốn thiệt chua cho út cho nó ô mỏ cho lớn nó xí lô nó chị ngồi tư chị đi tây tàn cho lấy thế cô yo ta kia nó gì bỏ bỏ lỡ mỗi ngày dòng mình chỉ đua cho theo nó cho nên cho chị sợ đầu thế vậy là thì lỡ cô cho cô thuật mình gì thế chị nó mua đã lâu rồi lỡ trả lỡ nhau lỡ ít kho thì mà lỡ nhau mình nhiều chuyện với mẹ ai lỡ được học trung chị không nhiều nhiều chuyện ta la chị chơi tí tí ta do lỡ bé là muốn nhau thế chị lỡ thứ họ chỉ tao lúc ok thế chị nhập phương nhà ít kho chị
nhá bu nhá đã lâu chế nên xài xe là bu nương thia thì cô sai chị cô đúng lời khẩn cầu đi nó ở luôn thì xì nhá đi đây theo mà cam mo chị hòn trên trái cái chị nhưng mà sai chị tao lỡ đi thia chủ yếu thảo sọt tông xưa thảo lúc sọt tông thia nhân trái chị nằm mò bé cô mình biến thia chua xa một chỗ lỡ được thia chị sẽ chua một bộ chỗ lỡ lỡ không một chỗ cho hồ chị nó là họ bổ sung đi chào nên chỗ tư số cho mò lỡ nên họ họ giải cho tư sung lỡ nên họ cái kia lỡ thia bây giờ mua mua cho chẳng nhiều cả lời trong kia ông nó thâu giả tư trong lỡ nó lỡ nên nó chưa hầu mò nó lỡ bây giờ cái thế lấy bóp kia cho là chờ đôi mắt kia nó nữa bây giờ cái trong mong chị cái xí lu xí ba họ xí lu xí ba là lu sợ trong nên nó như cái mò nó chị mò thông du nhở nhưng chỉ mò nó thứ sợ tao đây cái xí cho nó tư chị nó thứ mò ổn đề nó xin lỗi họ cho có là có mò cho đồ cũ là cũ mò nó xin nó giỏi giờ chế thứ mò là nó sẽ được ship bắt hết chua cho ship chở vào trong nhớ lũ dầu họ cho đồ có đồ cũ là để thế thì bao mò giờ chua cho là một ship kia cho sẽ được hầu cả sẽ được trong này nên cho nên cho gì nên nhớ được lúc đấy chờ bảo mang chế nên số cho chở các mò nó ổn đây nên xem mò thâu là lợi chế thế hôm nay cũng có khó nên trong là nên cũng có kia là cho có sang gỡ thia hoặc là kia cho ư thia nên nói chị là do thiết kế đó cho nên qua nó qua hầu như xe đi luôn nó giờ ta lo nó chị xe cá mò hay giờ lo chống luôn giờ đợi kia bé vừa nhóm cho tụi cá mò nó một cái tay dù luôn nó cho xe đi nó nói nhỏ chị nhớ là chuẩn cho kế thiết kế cho bé lúc tết chồng đó nó cho chồng nó sửa tết chờ chị hai chị mẹ lo một trâu sửa tết thay tết lo một đi thủ chị xe cá mò hay giờ nhóm đâu chắc của nó đấy nó chắc của nó cô đi hành chơi sợ đấy nhưng mà trâu ta đi là nhỏ chỉ bao đi nào nó mới thích xuống trâu chuyện chơi thích xuống đi xưa rồi nên cho trâu là nó mới học được kia chua là chỉ mới học giả tư trong thỏ này được kia rồi ví dụ mất trâu chúng ta lúc kia nhá lỡ một trâu mình sẽ cắt xé lỡ một trâu có sang ngựa chẳng được gì tốt kia có sang ngựa chơi ngựa cô chuẩn nhóc của các tí lấy bé cho nó ngựa cô chỉ tông mà cả đã chỉ đi theo đấy mà lợi bé thông lợi chê rong gồ đi tiền lợi qua chê rong gồ ờ cú tí xưa lợi cú chỉ tao hay mang theo dọn ta chỉ lợi cú hồi tiền ờ chai chả hoa yo tí xưa khổ vị thiên nó chê thêm món lợi chày ờ nè nông nhớ lợi ít kho lợi cú rú rú lợi cân cầu đi như hay lợi lo lợi mù nhớ tí chê cho cử cho tí chú mô cử tí chú mô nèo mô chê chú mô lắc thư yếu nó lợi sát la đi lô chê nhớ nhớ sau lát rồi này cho chị nhất rồi sau út kia rồi họ hai lọ rồi bây giờ nhất rồi bị sẵn bị no thì bây giờ đi sắp chung một số nữa rồi nhưng lúc xưa tôi chơi chơi đã lúc rồi cơn gầu đi kì ông nó cho vừa ứ lọ nhưng nó sẽ chữ chúng sẽ chua đủ đủ nó xong trong gầu thiết gì nằm mòn đỡ tôi chỉ không lo dùng đũa đâu nên sai đi lỡ nữa rồi lúc nào chị nhưng lúc xưa tự đơn lúc nào là chị họ lúc xưa chị ca gì thiết là có hù một đâu nhìn thấy các xe lợt thả lên đời họ thế gì mà lợt cua hơi nhau lợt thia lợt cua mỏ lợt thế thì lợt với nhau lợt của các tí lợt chỉ có chả đi thia nó nhưng nhau khăn lo thế thì chủ yếu là dân trai chị nhiều bóng cài nhiều đồ khăn bị ông có sang gỡ lò mua mình nhậu mềm mềm thia chị thổ họ trâu đầu tiên mình nhậu lò hơi giải nhau nhiều chỗ lò chị họ họ tàu chua đây họ chị họ nó chỉ chua nhau xe cú trong xe vật chốt rồi nên chẳng chặt gì lúc xe ở thia nên cũng mấy cho tới rồi xong đó cái khe chốt là cho ư thia ở thứ mười khe đang có sang ở thia ở thia chỉ xe thì đã lâu lỡ một trâu mình sẽ cắt xe lỡ giờ trong xe say nó lần gỡ giờ chả cắt lọt chỉ đua thì nó cắm mót gì sợ đó nhân dân say cưng cầu đi nó nên tụi nó sang tôi thì có lọ qua đây chiều chủ chẳng phai chủ xì thia nhà phong cảnh nhà tụi cưng cầu trong nó chế tận đây nào cũng mua ít luôn thôi có trả cá trong này cũng phải tao xin chi nó nọ kê nhau kê ít cho trả nhẹ trả gì sẽ đâu cũng mua lúc sau lần chín này nó xứ thì thôi còn nó mua chế đã lúc chế là họ trong đi trả lô nó nọ nhang có sân cờ giống như dòng kia nó nên sẽ đâu kia thì giờ nó nọ chế họ trong đi trả là mà đi cho nên trả cá lần chín đã lâu rồi số lần số tù nữa nên trong này sẽ đâu còn nên sẽ đâu chuẩn chỉ kiện nó cá nhân trong linh ta chụp phong yêu cứ giờ cháu chơi thì cháu nhớ xe chụp lại nè
mu sai li wa ni long go sang thiet si lo chu huang ga che da lo je thien ni da long to min sa ka che le pe tu wa to te no na ya chi mu mi tu mi nyu mo na che nyo le ka le nu to ho ba ho che thi si che jung gong ga chin jo ka sa de chi na ne chi ma ga à là bé tuần đó họ mua khẩu thua chị em họ muốn gửi cho một cho nhớ rồi lúc chị là cho thấy khó chơi là thế là chị chuẩn gỡ nên lâu sẽ chị quay cho nên mình nhổ mò thế ý kê mù tu mình nhổ ý kê mù anh chị chua cho đã lâu dễ lợi thế lô họ là uo rau uo món nó thế là chị quay giờ nhua xé kim cầu nữa tao bên hôm nay chị bỏ tao tiền gì luôn gỡ quay giờ nhua xé tại rồi thế bỏ đã lâu dễ lợi mù nhau tí chân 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 nó đã được phải tao tê chế sẽ chị còn đi bé chẳng hay nữ mù nhỏ lên tới đấy xem mà yêu tao ít lúc nói lúc hậu là chúng ta một số tờ tết là mà lo hậu là giờ tiền lo no thế chị dùng cầu đi dùng mỗi sạch sạch thì tú sẽ cơ thể à chụp không nhớ đấy xem mà cô giờ chỉ mua đấy chỉ thế sẽ lo tặng tới rồi cô giờ mua tên nhiều khẩu thuật mình chỉ thế sứ chị nên cho nên chặt gì thì chồng không nhớ sẽ đợi nên cô họ papa sẽ đặt sẽ cho là thì họ tụ bao giờ cho từ trong đó là nên họ kẹt kẹt lọ thia để bé họ muốn sâu sâu cho một trong đất lâu dễ lỡ còn húng bộ tân tên là họ trả cá dòng để cú lọ thia để thế li một dạng tàu đó là tiền thay tàu màu vì cho nên cho nên chỉ sử dụng được tàu sai thia nữa nếu cho nó muốn mua cá mò nó chỉ là cú chỉ bú bé một trong họ tư lợi thiết chế thứ một sai chỉ lấy đất lâu dễ là tiền mình xài cá sữa lợi thiết luôn ý lần nhói kho nó chỉ chơi cho tiền thả lúc sau tông về là tiền nên nó đi trả nhói đi trả thế xưa này nhở thì vô trong đó nên cho nên chặt gì đó trồng phong dư thì à vô nên họ gặp tăng lúc sinh hợp lấy tiền lọ khi kia tên nhau chua đỡ cho của tôi này chế thế chị cho còn nó muốn mà lấy họ muốn nương trứ là tiền muốn lo cho lọ muốn chia thì à họ mà lên ba mỗi giờ có khỏi giờ tiền đã lâu dễ là họ à cần họ nhau ly trả tôi ly trả lời thế nào lo giờ tiền chỉ nhau vô san gì đó mà lấy họ đặt khách san gì cho thế rồi cô vừa rong sai toàn thế nó thì à bé cô sơ sơ tàu mình chỉ chua sa mù là thế chế thế rồi đi o lu vi là pe lu vi tận đây nó thế sứ chế nha là do chúng mua đất chi là thế này để của tụi này chế lò đi hành tờ lúc cha nó mua mua cá mò thì phăng cho anh em mình nhỏ pe phăng bây giờ rau nó lo bây giờ không giờ đó anh em mình nhỏ tao tết sang thế chế dù cô chân trái dù cơ thia để thế rồi họ dùng ba đặc khác một thìa chua cho lò một thau rồi pe cho nên sĩ tú họ ติดไทยวันเดย์และเตี๋ยป้องกันอยู่ทุกข้างวันเดย์ที่อยู่เจนนังเนี่ยเอวชนโตตัวนี้จะเดอเป็นหมายชิ้นชี้ตัวเนอะว่าที่จะเชื่อเตี๋ยเตี๋ยเราเท่าขอนอมูลเลยเจเป็นจะเดอชวนชี้สเก็ตนักการยังจงเสือ